Servisio Edukashon Hogar i Salú den bo kas. Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason mainta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason mainta di dies or pa djesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas. Un felis meinta mi kier a yama na kada un persona, kada unu ku tei e awe un bia mas nos di Servisio Edukashon Hogar i Salú tei den bo hogar. Si, ami Diomali Mauricio lo bai tei ku bo i deleitá bo algun informashonnan balioso ku mi sa ku ta bale la pena pa bo skucha i tambe wòrdu informá pa ku e informashonnan aki. Abo ku no sa kiko ta òf nos bisa ken ta Servisio Edukashon Hogar i Salú, nos ta un fundashon internashonal di kual nos ta pasando kas pa kas, nos ta duna chala i tambe mas serka di bo ku e programa radial. Mi tin di yama bo danki ku bo no a schuif e nos bisa bo no a bira e radio pero bo a permitié keda na e mesun emisora ku asina ku nos por deleitá bo na trabou. I tambe den auto of na cas y kico cu bo ta bezig ta haciendo. Awe nos ta bay para keto riba algun informacion, nos a pasa door di un temporada basta dushi, famianan ta bin hunto, pero hopi bia nos a neglisha e salud. Anto hopi bia nos no ta para keto, dus si bo wak bon bida ta cambia, tur cos ta pasa, temporadanan ta pasa, Pero tin kosnan ku nos no ta para ketu, anto despues dor di no para ketu i neglishá e ta bin dal nos mes bèk òf nos ta haña, nos ta bisa nos ta haña resibu pa ku e parti aki. I awe nos ta bai para ketu riba un parti ku ta bisa, E yabi di tur enfermedatnan degenerativo ta bo alimentashon. Ok, promé nos bai pasa dor di e parti aki, nos ta para ketu riba un parti, of nos bisa riba e versíkulo, e versíkulo ku semper bai mi ta gusta wak e ta na Génesis unu bintinuebe, i e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Mi ta ripití, Génesis unu bintinuebe, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Akinan nos por mira ku den nos manual di bida Dios a mustra nos, aparte di e parti emoshonal, tur otro partinan Dios a mustra nos promesanan di lokual ku el a laga atras pa nos i di lokual e ta splika bo tambe. Pasobra mesun kos ku nos tin un ekipo òf un mashin, bo mester sa kon ta traha kuné. Anto pa ku nos kurpa tambe, esaki ta, Beibel ta nos manual. Anto e ta bisa kinana ku Dios ta duna nos tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku ta ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Esei ta un gran promesa. Abo ku kisas ke sa mas di nos tambe bo por haña nos riba nos Facebook, riba e parti di nos pa nos página di Facebook kual ta SEHS den bo kas, SEHS den bo kas, anto bo por like e page aki, anto si kisas bo no a skucha òf bo no a logra skucha, bo por bai wak bèk tambe e programanan anterior riba e parti aki. Ok. I manera e tópiko ta bisa, um, e yabi di tur enfermedat degenerativo, kual ta nos alimentashon. Akinan e ta kuminsá, nos a saka informashon aki for di e parti di nutrishon, òf un material ku nos tin di nutrishon i salú skibí pa dòkter Clemency Mitchell, kual ta un nutrishonista. di di eksperensia di nos bisa di hopi hopi tempu di kual e ta duna lès pero tambe e ta duna lès di kushina. Anto el a tur su informashon el a formula den un material ku ta duna bo tur splikashon lokual ta trata di nutrishon. Ora bo ke sa kiko ta vitamina, ki ora vitamina ta traha, si bèrdat bo tin ku usa vitamina, sea ta e pildora òf ta via di kuminda, tur pregunta ku hende por tin bo ta haña den material aki. Dus preguntanan ku bo tin òf kosnan ku bo no ta sa, mi mes a haña sa hopi for di dje, anto den un parti na página 92 e ta mustra bo presis kon eigenlijk hende su, nos bisa, kon e parti di e hábito, mal hábito por kousa enfermedat riba nos kurpa. I mi tin di bisa. E ta spliká bo tambe ku hopi bia nos ta kere ta kuminda so ta tur kos. E ta mustra bo tambe kuminda no ta tur kos. Bo tin ku hasi ehersisio, e ocho leinan di salú, ehersisio, sosiegu, bebe awa, bebe sufisiente awa, solo. Tambe e ta mustra bo temperansia, tambe konfiansa, tambe e lus di solo. Dus e ta sigui mustra bo e parti di nutrishon, tur e partinan ei ta hopi importante pa ku nos salú. So hopi bia nos ta para ketu riba, a no nutri, kome, nos ta kome healthy, pero nos no ta move, nos ta keda, nos no ta move pa kima kaloria òf e proteina en tur lokual ku e healthy food ku nos a kome a prosesá den nos kurpa. Entonces tambe ta hopi hopi importante. Ok, akinan e ta splika bo, e ta bisa pa kambia un alimentashon basá riba produktonan di orígen vegetal. E ta bisa bo, hasi mas ehersisio, evitá konsumonan di supstansianan cual ta daño pa nos curpa y cultiva un actitud optimista ta e miho manera di evita. Anto trouwens, malesanan cu hopi bia nos tin e por draai esaki hasta bek. Ta bisa e por draai esaki bek cu nan consecuencianan. Dus, locual ke ta splica bo kinanan, cambia bo alimentacion. Kambia bo hábito robes di kome, Kambia bo hábito robes di kome basá riba produktonan orígen vegetal, dus mas bèrdura. Anto hopi biaha nos ta para ke homber ye favor, di bèrdura no, pero fruta ku bèrdura bira karu. Ta lokual ku hopi biaha bo ta skucha. Pero permití mi bisa, wak, tin un realidat, e preisnan a subi, pero tambe tin un realidat, hopi biaha nos ta kome e stobá, e sous, E stoba, e sous, e sopi, ta ku kiko nos ta kushiné? Nos ta kushiné ku awa so? No tòg? Nos ta pone nos siboyo, nos wòrtel, un batata, e konan vas ku bo ta haña batata dushi. Pero bo tabata sa ku bo por usa nan tambe un otro manera? Manera ora bo kumpra e wòrtel ei bai ink'é den e sopi òf e stobá, warda un tiki pa pon'é komo salada, banda di salada. E siboya tambe bo por us'é komo salada, salada fresku huntu ku e wòrtel. Dus, bo mester tin, bo mester ta kreativo, no solamente mira e kuminda gewoon kla, pero bo mester ta kreativo, anto tambe hasi bo plato di koló pasobra nos komo ser humano ta kome ku bista. Ok? Abo ku kisas, mi sa, oyente, abo ku kisas bo ta purba basta ratu, anto bo no ta logra, wèl oyente nos tin un di e, nos bisa un dje guianan ku nos sa menshoná, kual yama 250 reseta, kual ta skibí òf a wòrdu studiá dor di nutrishonistanan i dietista dirigí bou di Jorge Pamplona Roger, kual ta un dòkter di medisina, sirugia general i aparato digestivo, den kolaborashon huntu ku dòkter Esther Malak Sabaria, Cual tin su licencia den salud publico y a specialisa den medicina tropical. E dokternan aki ta mustra bo precies precies per nos bisa cada capitulo e ta mustra bo kico bo por come segun e organo. Dus e material aki cu nos ta bay pasa un beki algun informacion di dje e ta mustra bo 18 capitulo di cual e prome ta recetanan basico I manera mi a bisa abo ku kisas ta purba pa basta ratu, tin asta un kapítulo ku e dòkternan aki a prepará. Paso permiti mi bisa hopi bia nos ta bai nos ke baha pero corda cu no ta awe pa mañan ba subi e kilonan. El a tuma un tempo. Dus bo tin cu bai poco poco anto nan a crea un capitulo cu yama transicion. Dicon? Kiko ta splicaba kinan? Transicion locual cu ta splica bo ta pa bo por cura of preveni bo mester keda come e cuminda progresivamente. Bo por bisa awe bo ta cuminsa come salu anto mañan bo ta cheat of bo mes sa juffrouw bo sa tin ora bo ta gusta dal bo no bo no por haci esei sino e no tin nut. Anto e dokter aki ta nan ta splica bo cu e locual cu bo ta comiendo ei mes pero con pa comele na un manera mas saludabel. Anto e ta mustra bo con pa bo bou af baha for di e mal habito di come anto adapta na un manera korekto, un hábito korekto pa kome mas saludabel. Anto lokual ke ta mustra bo tambe ki benefisio tin riba kua órgano i dikon. Oke, kuantu tempu ta dura pa prepará e kumindanan. E ta mustra bo tambe balor nutritivo, un kos ku nos ta para ketu na dje, kuantu karbonidrato e kuminda ki tin. E ta mustra bo tambe kuantu proteina, tur eseinan, fibra, tur eseinan ta lokual E guia aki ta duna bo. Na mi djis pasa den e parti ke nos ta bai mesora. Kon pa kambia nan alimentashon? Kon pa kambia nos alimentashon? E ta basá riba produktonan di orígen vegetal. Anto e ta bisa bo tambe hasi mas ehersisio, evitá e supstanshanan ku ta robes pa nos i kultivá un aktitut optimista. No bai kome healthy anto bo ta bo ta pesimista. Pasobra e parti mental tambe ta hunga un ròl. E parti mental ta hunga un ròl. Mi ta kòrda lástima lesa den un material ku tabata bisa ku malesa ta kuminsá den mente. Dus, para ketu na e parti ei. Pasobra hopi bia bo ta mira hendenan, nan ta healthy, nan tene hendenan ta healthy, pero komo de ku hende a fayesé? Pero wak tin hopi aspekto ku ta hunga un ròl. E hende ei E ta come cu un manera su pensamento ta optimista, e ta positivo of e ta negativo. Ok, pa nos por sigui den e parti aki nos ta bay pasa den nos sponsor, nos prome sponsor cual ta 250 Receta. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malakzebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení i kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spaghetti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel. Un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Ok, nos por a caba di scucha na e parti di, nos bisa nos prome sponsor cual ta 250 receta. Cual m'a splica anteriormente, dokternan aki a nos bisa a versa algun informacionnan balioso pa cu nos curpa. E prome capitulo mi tin di bisa bo ta recetanan basico, por ehempel tortilla, bo mester tin entra bo tortilla integral y shona e cosnan aki hopi bia ora bo bay wak tin ora no pa nada no, tin ora bo ta mira cierto recept bo ta mira un cantidad di cosnan den e recept. Pero ora mi ta ora bo ta wak den e parti aki, mi ta bisa tin ora dikon nos ta hasi e kosnan asina difisil kaminda nan ta hopi fasil. Anto den algun resèpta ora bo wak ta gewoon simplemente ariña integral un tiki awa ku salu depende kua di e e resetanan. Anto e ta mustra bo tambe, por ehèmpel, bo por traha bo pan pita, bo ta traha krepas. Tambe e ta mustra bo mayonesnan ku bo por traha, diferente tipo di mayonesnan. Hopi bia nos ta, dor ku nos ta kustumá ku nos mayones tradishonal, ku tur esei, tambe ku ta hiba na vèt, ku no ta ègt bon pa e salú. Aki nan ta siña bo kon pa traha otro tiponan di mayones. Por ehempel, un mayones di wortel ku batata. Ta bo tin e batata den kas i bo normal bo konosé komo ta hase bo ta hase òf herebé bo ta herebé. Pero bo por hasi hasi diferensia den bo kuminda kual tambe ta saludabel. E ta mustra bo sousnan blanku, bechamel sauce. Tin un bechamel sauce tambe ku bo por traha ku batata. Aparte di esei ta mustra bo spreadnan ku bo mes por traha. Hopi bia nos a kansa di kome mesun kos den pan. Tin ora bo bo sa bo a kansa di kome mesun kos na meinta ku tin ora bo no ni kome meinta. Anto esei ta e problema. Kome meinta ta hopi importante. Dus akinan ta mustra bo kon bo traha diferente nut butter, spreadnan. Bo ta siña traha pasta tomati anto un manera masha simpel mes. Dus tomati, e selder, e ta mustra bo un tomati, un selder ku un wortel anto ku konoflor. Asina bo a traha bo bo pasta tomati. Di mes bo ta pone tomati tambe. Dus tur eseinan ta lokual algun informashonnan ku mi por duna bo di kual tin resetanan nos ta mira salu. I mi ta komprondé, nos ta ta wòrdu propagandá ku salú ta hopi karu, kome salú ta hopi karu. E ta karu di mes e manera ku nan ta merkadié, pero den profundidat ora bo wak e, ora bo wak e, mi ta duna un ehèmpel, bo a kumpra un paki lentejas, for di e lentejas bo a saka kuater kuminda, bo a saka balchi lentejas, stobá di lentejas, aparte di esei sòpi di lentejas, asta krokèt bo por traha kuné. Pero aparte di esei bo por traha un spread tambe. Un spread bo ta gewoon e lentejas mas un siboyo, siboyo, wortel, anto ku un tiki salu. Ba mix e, ba traha un spread, ba traha un crema pa hunta den pan. Bisa mi e kos ei ta realmente dificil? No, e no ta dificil. Simplemente nos mester haña e informacionnan ku ta cuadra pa yuda nos pa come e parti of pa nos por biba un bida mas saludabel. Ok, ora nos wak riba e parti nos bisa simpel, bo por traha kushina un kuminda, come un kuminda saludabel masha simpel ku ta sali bo masha barata mes. Ok, mi ta bai sigui aki anto despues segun e programa nos ta ban amplia riba e otro partinan. Akinan tambe Clemency Mitchell, manera mi a bin ta bisa, of esunnan ku a kabi drenta, nos a para ketu na alimentashon e yabi di tur enfermedatnan degenerativo. Anto nos a kue informashon for di e material Nutrishon i Salú, Nutrishon i Salú, skibí pa Clemency Mitchell, kual ta un nutrishonista, anto di lokual e ta amplia den e parti òf den tur área di nutrishon, den tur área di vitamina, tur lokual ku bo mester sa a base di nutrishon. Anto el a kohe un parti akinan, e ta bisa obesidat, preshon haltu i kolesteròl. E ta bisa aunke abo obesidat, preshon haltu, kolesteròl no ta e mihó manera òf e enfermedatnan, no ta e mihó enfermedatnan, e ta bisa nan ta e lokual nan ta lokual ku ta trese na enfermedatnan degenerativo króniko. Dus e kolesteròl si bo sigui e ta bira degenerativo pero tambe króniko. E ta bisa esun responsabel ta rekaí riba nos mal hábitonan. Nos tin mal hábito. Wak, hopi bia nos ta bisa, ok, e fruta ku e bèrdura ta karu. Ok? Pero hopi bia laga nos para ketu i ta realístiko. E ta karo pero nos ta kumpra otro kosnan ku ta muchu mas karu, ta sali nos muchu mas karu. Anto ku aparte di esei ta daña nos, e ta daña nos salú tambe. Mi ta duna un ehèmpel. Nos ta preferá en bes di por ta bebe awa, bebe e awa tur dia, nos ta bebe libonada. Nos ta bebe jusnan ku yen yen suku. Ora bo bai wak e e kandidat, òf bisa e libonada òf e kola, nos ku e kola. Ora bo a kue e e kola, kuantu bia bo a bebe, kuantu bia bo a kumpra e kola ei pa siman? Bo sa reken uit, bo sa atministrá e tur e lokualnan ku bo a usa? E kola ei ora bo a us'é Mi por bisa pa dia por taba bebe tres bòter di kola. Bo a pasa dies florin bai. Bo no a bebe awa mes. E ta daño pa bo kurpa. Ok, e juice tambe. Bo a kumpra e juice òf e otro tipo di libonada. Bo a pasa bo a kumpra juice ku libonada, chips. Tur e kosnan ei, nan ta muchu mas karu ora bo bai wak e. E ta muchu mas karu, e ta muchu mas daño. Mas den otro programa mi lo bai para ketu ku ora bo bebe e juice ei, paso ora bo bebe libonada ku e juice ei, bo bo ta un energia pa un ratu so. Despues e ta bolbe ba, ora e bolbe ba bo ta bolbe bai kumpra e kos pa satisfasé òf pa duna bo energia. Anto e ta algu ku nos mester sa kiko e ta nifiká. Oke. E parti di habitonan tambe kòrda ku ta abo ta krea algu ku bo ta hasi tur dia, tur dia, tur dia, tur dia. Bo bisa for di na kas, for di na chikitu ora a krea un patronchi pa abo, bo mayornan a krea un patronchi, bo a sigui hasi e patronchi te na momento ku oke bo ta konsiente, anto abo a krea nos bisa Hopi bia nan hábitonan robes ku awe hopi bia kisas bo ta sufri di preshon, bo ta sufri di kolesteròl. Dus einanan abo tin ku para ketu i drai bèk i kuminsá analisá, mi ta bisa ta hasiendo mi mes malu? Pasobra bo yente hopi bia, ami mi eksperensia bayendo kas pa kas bo ta haña un hende bo ta splik'el e ta bisa bo ya mi ta bebe remedi di preshon, pero mi ta puntra mi mes si bo ta bebe remedi di preshon pero kiko bo ta hasi pa ku bo salú mes? Bo ta bebe remedi preshon pero bo ta sigui riba e paso robesnan of e mal habito bo no a cambiele. Anto e ora ei nos tin cu wak cu ta ken ta hiba nos mes atras? Ta nos mes. Ok? Para ketu n'e parti ei cual ta abo ta responsabel pa bo mal habitonan. Ok? Mi sa cu e ta un tiki dificil, e no ta facil pa bay draai bek pa cuminsa na un habito corecto. Pero, aparte di esei, si bo ta desea di sa informashon, nos tin un material kual yama 21 Dia pa Kambio skibí pa Jorge Pamplona Roger kual ta un guia. Atraves di e material aki e ta guia bo kon pa pasa i surpasá e partinan aki. Mas un e ta bisa tambe ekseso di vètnan, suku, Proteina origen di animal ta e responsabel principal. Locual cu e dokter aki ta splica vooral e parti colesterol, hopi bia ora nos como nos ta come e e carni, e carni ta bin cu su colesterol caba. Anto e ta recomendabel, e dokter no ta recomenda e ora pa bo usa e parti di e karni òf e produktonan di e bestia. Pasobra esei tambe por hiba na kolesteròl. Oke. Lokual ke ta splika aki nan, esaki ta pone. ku e te e tehidonan ta degenerá dunando òf e ta kuminsá na un e proseso ku ta hiba na enfermedatnan degenerativo. Dus e kolesteròl, e preshon, e ta bisa e falta, ta mustra bo aki nan, mi aki mi ta splik'el, e falta di oksígeno i di un bon nutrishon ta hasi ku e tehidonan ta envehesé, nan ta bira, nos bisa, nan ta kai, nan ta bira bieu prematuro, ok? E ta bisa e falta di oxigeno y di un bon nutricion ta haci cu e tehidonan ta envehece prematuro. Akinan na locual ke ta splica bo akinan, so mi a bisa e parti di oxigeno, pero laga mi djis splica akinan. E ta bisa tur nos celulanan mester di oxigeno. awa i energia, kaloria, vèt, tambe kual ta karbonidrato kual ta algu fundamental. E ta bisa materialnan di konstrukshon i rekonstrukshon, por ehèmpel proteina, vitamina, mineralnan i tambe fitokímiko. E ta bisa nan mester konta ku un sistema di transpòrt efisiente ku por transportá na su destino i ta rekohé e sobrá materialnan. E lokual ke ta splika kinanan ta kon ora bo kome, ora bo kome ta bon oyente pa bo analisá. Ora bo ta kome, kiko tur e lokual ku m'a kome, e e parti, e proseso ku ta tuma lugá na momento ku tur mi kuminda ku m'a kome awe meinta, kiko tur ta tuma lugá den mi kurpa. Kiko ta pasa? Anto e lokual ku mi a kaba di splika awor ei ta kual e lokualnan ku nos kome, e parti di metabolisashon, e proseso ei, tur e partinan, manera mi a bisa, tur nos selularnan mester di oksígeno, awa i energia. E ta bisa kinanan, por ehèmpel, kaloria, vèt, ta depende ki bo ta kome, bo por haña vèt natural tambe, karbonidrato, materialnan ku ta konstruí i tambe rekonstruí. Dus si tin sèlnan ku mester wòrdu rekonstrukshon òf tin kosnan ku mester wòrdu rekonstruí den parti paden di nos kurpa atraves di lokual ku nos ta kome por yuda den e parti di konstrukshon pero tambe rekonstrukshon. Proteina, por ehèmpel vitamina, mineral, fitokímiko. E ta bisa, Nan mester konta ku un sistema di transpòrt efisiente ku por transportá na su destino i ta rekohé e sobrá di material. Ok, por a skucha aki na nan oyente, ora bo mira parti paden kon bo kurpa ta funshoná parti paden, e ta pone bo para ketu un ratu. E ta bon pa bo por analis'é bo mes, studi'é bo mes, konosé bo kurpa. Anto ora bo studi'é anto bo sa kon pa mantené bo mes salú. Ok. Aparte di esei e ta mustra tambe e sanger ta e medio di transpòrt. E sanger ta e medio di transpòrt, pero si esaki ta diki, Ora bon, si esaki ta diki, i e arterianan ta verstòp ku vèt. Dor di kiko nan ta wòrdu verstòp ku vèt? E lokualnan ku nos ta komiendo. Ora e lokual ku nos ta kome, e lokual ku nos ta kome, lokual ku ta pasa, e proseso ku ta tuma lugá, e tur lokualnan ku tin ku bai na nan lugá, manera ta bisa, nan ta wòrdu transportá. Ok, nan ta wòrdu transportá, e ta bisa, i e sanger ta e medio di transpòrt. I si esaki ta diki, i e arterianan ta verstòp ku vèt, e selulanan i e tehidonan no ta risibí e oksígeno i nutrientenan ku mester. Ok, esaki ta pasa parti paden. Dus ora bo a kome, bo sa kon bo dal un batata asá, e tipo di kosnan, kosnan ku hopi vèt. Anto pió bo no ta un hende ku ta kana òf ku ta hasi ehersisio, tur e kosnan aki ta pasa. Shona hopi bia nos bisa tin hende hopi bia bo ta tende asta asta mucha bo ta mucha mucha ta kome batata asá so ta gusta. Shona tin un otro manera pa hasi un batata òf tin diferente otro maneranan pa hasi batata ku e ta dushi tòg e ta keda dushi. Un di nan pa nos komo hende grandi mi sa si mucha ta gusta e parti aki ta ston bo batata. Mi ta kòrda mi mes tabata un hende ku ta gusta batata asá nèt ora mi a disidí di kambia hòmber mi por a laga e kos ei bai. Mi ta gusta un batata sa. Awe awo aki oyente mi por bisa bo den seis luna pa shete luna mi por come mi por ta un bia of pa aña dos bia batata sa. Otro manera ku bo por kushina batata ku tòg ta sali dushi, kòrta nan manera bo sa kòrta nan normal manera bo ta bay hasa nan. Anto e bo ta hinka nan na fòrnu. Lokual ku bo por hasi, bo por hasta sason'é i kòrta nan, sasoná nan, hinka nan den un bowl. Anto bo ta basha un tiki salu, bo por basha un tiki tijm, un tiki sèlder, un tiki zeti oleifi, un tiki konofló kòrtá chiki chiki. Anto bo ta bo ta pon'é riba e plancha, anto bo ta mand'é fòrnu. Wèl, oyente, esei ta muchu mas dushi. Bo por hasié ku bo yu, bo por try out ku bo yu, pero esei ta muchu mas dushi ku batata santu, muchu mas saludabel. Ok? Foral si bo ta hasiel ku zeta di oleifi. Esei ta un di e tipsnan ku mi por duna den e parti aki. Ok? Nos lo bai para ketu riba e e di dos sponsor, kual ta e poder medisinal di plantas. Esaki ta skibí. Nos no ta bai pasa un video, mi ta bai duna informashon di dje. E ta un un material skibí pa dòkter Reinaldo Sosa. Dòkter Reinaldo Sosa ta un dòkter ku a studia den e parti medisina pero a bai speshalisá su mes den e parti di planta. Ok, el a bai specialisa su mes den e parti planta dikon pasobra hopi bia pa e komo dokter of pa e un hende bin bisa ay ta bon pa bo por e tal y tal malesa y ta bon pa bo kue tal yerba usa ta bon pa bo anto e ta bisa esaki no ta cientificamente proba anto ni no ta mustra bo e cantidad y of kon pa us'e pues e dokter aki a bai studia di cual el a distribui su informacionnan den e material ku yama E Poder Medisinal di Planta. Ok, e ta mustra bo einanan 150 matanan deskribí. Anto e ta mustra bo tambe e malesanan ku hende por tin. E ta mustra bo e malesa anto ki tipo di yerba. Aparte di esei ta hopi importante tambe esaki. Hopi bia nos konosé kon pa usa yerba Kue yerba un par di blachi, lag'é trèk den awa. Pero tin diferente otro maneranan kon bo por usa yerba pa e por ta remedi pa bo kurpa. Por ehèmpel, tin e sa e parti di kòmprès, bo por usa kataplasma, tin e parti tambe ku bo por kue partinan di e mata, por ehèmpel, nos bisa e stam, depende kiko ta e situashon. E stam bo ta herebé. Of bo ta lag'é para den un bòter ku awa pa kuater pa seis ora, anto e awa bo ta usa. Mi ta kòrda un informashon ku mi mes no por a kere pero e ta duna bo aki den nan tabata ta di meishi. Shonnan bo san sa ku meishi tòg tin un manera un kabei parti abou, bo san tabata sa ku e kabei aki ta remedi? Den e material aki el a splika, e ta splika bo ampliamente kon pa usa òf kon pa usa e barbanan òf e kabeinan aki di e meishi komo remedi. I no solamente esaki, diferente otro yerbanan mas. Oke, nos por kòrda kon manera Dios a bisa nos den e parti. E promesa cual mi sa menciona cada bia ta Genesis unu bintinuebe, ta bisando, Dios a mira, mi a duna boso tur mata cu ta duna simia riba superficio di henter tera, y tur palu cu tin fruta cu ta duna simia, esey lo ta cuminda pa boso. Dus aparte cu Dios a duna nos fruta y tur e partinan, El a duna nos tambe matanan, mayoria, casi Tur bo por bisa mata, sea e ta tóksiko, e tin algu otro, kisas su flor, su blachi òf algu di e mata ku por us'el komo remedi eksterno. Oke? Esaki ta un guia tambe ku di kual boso por haña mas informashon òf boso por hañ'é tambe pa benefisiá boso mes komo persona, tambe boso famia. Si dado kaso bo ta desea di sa informashon, Bo por app riba 521 24 93, 521 24 93. Dus e ta siña bo kon pa usa mata, dus bo ta siña compress, cataplasma, bo ta siña compress friu, compress cayente, tambe kon pa gorgel, dus tin yerbanan ku bo tin ku usa komo gorgel, Cocimiento, dus esei bo tin cu herebé y tambe duna bo informacionnan, por ehempel bo no por haci of bo no por herebé e, nos bisa si ta dado caso te yerba bo tin cu herebé, no herebé den yun wea cu ta aluminium, paso e ta por bira toxico. Esei ta tur informacionnan mas y aun mas e tin di e ta splica bo den dje cu ta yuda y ta beneficia nos kurpa i tambe nos órgano. Ok, esaki ta e poder medisinal di planta, di kual ta skibí pa dòkter Reinaldo Sosa, di kual ta mustra bo 150 planta medisinal ku ta kura ku ta kura i. pa diferente malestar. Ok? Pa nos por bai den nos, of pa nos por sigui den e parti, nos lo bai para ketu na nos sekshon di salú. Sí, oyente, bo por a kaba di skucha na nos parti di sekshon di salú. Oyente, manera a wòrdu splika e parti di glukoma, o nos a trese partinan tambe promé dilanti di kiko ta duna kolesteròl, ku tur e partinan ei. Bo kuminda, oyente, aparte di esei, lokual ku tambe nos ta ofresé ta informashonnan di algun materialnan ku nos tin. Por ehèmpel, lo mi bai menshoná esaki ta salads. Den e ta un revista, e ta kontené 40 reseta di kual ta òf ensalada, di kual ta mustra bo saladanan ku bo por traha di fruta, bo mes ta siña traha bo dressing, anto tambe saladanan di berdura. Di lokual ke ta mustra bo di e salada di fruta no ta esnan kustumber ku nos tin ku nos konosé, pero tin un Otro manera anto mas dushi. Un di nan ku mi por ku mi a hasi tabata un salada di mango, di kual mi ta djis bis'é fe mi kabes pasobra ma ma hasi el e kaba ta mango, koko raspá, bo por hinka rasenchi òf bo por pone honing. Anto bo ta brua nan huntu, si dado kaso bo ke pone mas kos den dje, bo por pone ku musli pero tambe pinda. Pero e ta smak hopi dushi. E ta algu otro. Anto aparte di esei tambe bo ta haña berduranan. Oyente bo tabata sa ku ta importante pa ora bo ta kome, semper bo tin tres tipo di berdura kuru kanti kuminda. Bo no mester hasié ku kropsla, manera kustumber nos tin kropsla, Tomati ku kònkòmber no bo por hasié ku wòrtel bo por hasié ku e siboya ku ora bo mami sabi e siboya ku a traha sous kuné ku bo a bent'é de de estoba e siboya mes bo por kòrta pone banda di kuminda un siboya kòrá wòrtel i aparte di esei si bo tin tomati òf si bo tin togei Ta bo por diferensha di e parti aki, pero e material aki ta mustra bo salada kon abo por prepara diferente tipo di saladanan varia. Ta bon pa nos por varia den e kuminda, ya e no ta bira monotono, sino bo ta bai bek na manera ku bo ta kome robes antes. Ok, esey ta salads, manera mi a bisa tin bo mester traha bo dressing, e ta siña bo traha dressingnan. Aparte di esey nos tin e parti tambe di juices, cual ta mustra bo diferente tipo of diferente juicenan natural cu bo mes por prepara. Den e material ta mustra bo un calendario tambe ki fruta bo por usa pa cada luna, pero aparte di esey tambe e beneficionan di juice. E ta mustra bo cu e ta detoxifica e sistema, e ta un fuente excelente pa energia, e ta rico na vitamina y mineral. Tambe e ta mustra bo akinanan Nan tin propiedadnan curativo, nan ta regula actividad intestinal des bo tripa, debí cu nan tin nan ta bo ta haña mayoria fruta cu ta laxante, anto nan ta yuda cu e slijm den bo tripa, ah, anto e ta facilita cu bo ta bay af. Un fuente excelente pa antioxidante y nan ta proteha Kontra kardiovoskular, dus malesanan kardiovoskular, nan ta prevení kanser, prevení obesidat. Anto kinan e ta bisa, danki na e sistema di detoksifiká, e komposishon kual ta konsistí di 80% i nan akshon diurétiko, nan ta fasilitá eliminashon di e sobrá di, nos bisa sobrá di lokualnan e impuri. Impuridat di e sanger, manera urinezuur. Ok, esaki ta mustra bo, of e parti aki ta mustra bo tambe, aparte di mustra bo beneficio di juice, e ta siña bo tambe conseho con pa cumpra fruta. Un conseho con pa cumpra fruta. Ok, y un di nan mi ta cora precies, e ta bisa bo, anansa ta ora e E tin un aroma, e tin un aroma masha dushi mes. Un aroma fuerte, anto e ta mustra bo tambe ora bo por trek e kabei of e part di e anansa ku bo por los. E momento ei e ta bisa ku e anansa ta kla pa usa. Dus e ta mustra bo e anansa, mango, kon pa wak e guyaba, strawberry, apel. Dus e ta siña bo ègt kon pa bo por wak fruta i ta konsiente ora bo ta kumpra fruta. Anto aparte di dje e ta duna bo diferente tiponan di juicenan. Por ehèmpel, kiko ta e mihó momento pa bebe juice, e benefisio di juice, konseho ora bo ta kumpra, juicenan refreskante, kòktelnan revitalisante, salud digestivo, multivitamina i tambe sabor frutal. Mi tin, mi ta djis kue un recept ku di juice akinan vooral pa hendenan ku tin nos bisa grip. Anto mi a saké for di e material aki. E ta gewoon rekomendá bo kumpra un juice di òf un orange, un apelsina anto ku un grapefruit. Ok, anto pa bo por prepará bo ta laba nan, anto bo ta kòrta na mitar, primi nan, anto mix nan huntu, anto bebele. Bon, esei ta un di e resetanan ku mi a a saka. Tambe nos tin e parti di kuminda. Parti di kuminda tambe nos tin resetanan saludabel. Resetanan saludabel tin esun gewoon, tin esun number dos, di kual ta mustra bo tambe diferente resetanan ku bo por usa pa e parti di si bo ke kambio, kiko ta otro mas ku bo por usa pa ku resèpt i nana e ta mustra bo kiko ta tur lokualnan ku bo por usa. Eseinan ta resèpt. Aparte di esei si bo ta bisa oke mi ke amplia den e parti di jus, nos tin e jus, nos tin un di e materialnan ku ta papia di bebida saludable, kual ta nutritivo i delisioso, esakinan ta skibi shonnan importante. Tu bia ami, ami ta mira esei aki. Mi ta preferá di skucha di un nutriólogo òf un hende ku a studia e jus ku mi gewoon kue un kos for di hopi bia un hende. Pasobra hopi bia e lokual ku hende ta usa e ta bon pa e, pero no ta bon pa ami ku mi malesa ku mi ta sufri di dje. Dus esei no ta kosnan ku nos tin para ketu riba dje. Anto e nutriólogo aki kual yama Aracelis Martinez Coronado ta splika bo ampliamente smoothies, Pa koló, pero tende oyente, bo sa ki ta bunita den e material aki ku mi ta gusta? E ta mustra bo pa ken e smoothiesnan aki ta rekomendabel. E por ta pa hende grandi, p'e mucha, p'e atleta, pareha, tur e kona eseinan ta lokual ke ta splika bo. Anto si abo ta un diabétiko, e ta duna bo e shake, e ta duna bo e resetanan, pero e ta splika bo bo por añadí, dependé e shake òf e smoothie òf e juice, bo por añadí suku òf honing. Pero e diabetes si no por añadi cierto di e, nos bisa e sucu of tur esakinan. Esey ta locual cu e ta splica bo den dje. Dus si bo tin X malesa, e ta bisa bo abo no por uzele, bo por uze si, pero sin e cosnan cu nan ta recomenda pa pone extra den dje. Anto locual cu e ta mustra bo tambe shakenan y tambe frutanan cu bo por mix, Henteramente otro. Kosnan ku bo no a yega di skucha òf sa di dje, bo ta haña henteramente otro. Mi ta kòrda di un resèpt di citrus, di kual e ta mustra bo apelsina mandarein, anasa, i asina bo por mix nan Cual ta un juice citrico, anto e ta mustra bo ki beneficio e tin riba bo curpa, tambe e ta mustra bo otro bibidanan ki bo por reemplaza coffee cune, con otro manera bo por usa bibidanan di avena, bo por haña e parti tambe di lechinan, diferente tiponan di lechi natural cu abo mes por prepara. Ok, tur esakinan bo ta haña den e material ku yama Bibidanan Saludabel, Nutritivo i Delisioso, skibí pa un nutriólogo Aracelis Martinez Coronado. Ok, i aparte di esei tambe, oyente bai yega i skucha nos ta papia di 250 reseta. Sí, manera mi a bin ta bisa, kada bia no ta kualke material di receta. Bo por bisa, ok, mi tin tantu buki di receta. No, esaki no ta asina aki. Dikon? El a wòrdu studiá bou di nutricionista i dietista dirigí pa dos dòkter. Anto den e parti aki e ta splika bo pa órgano kiko bo tin ku kome. Dus pa bo bista kiko ta rekomendabel. Por ehèmpel, un shake di spinazi. E ta duna bo e motibu dikon esaki ta benefisiá e wowo i tambe dikon e ta yuda pa ku e wowo, pero ki otro órgano mas e ta benefisiá. Anto e ta mustra bo balor nutritivo di kada un reseta. Oki, aparte di esei, e ta siña bo tambe kon bo por traha. Nos bisa kosnan ku bo ta añadí, dus produktonan manera pasta, tomati, dependé kua ta e reseta. Pasta tomati, por ehèmpel, algu ku tin un bechamel sauce riba dje, dus un reseta ku tin bechamel sauce, e mes ta siña bo kon bo por traha e bechamel sauce, e pasta tomati i tambe tur otro lokual ku mester wòrdu añadí den e reseta. Dus e mes ta siña bo kon pa traha nan, ta simplemente e ta dirigí bo na e página korekto pa bo por hasi e partinan aki. Pues oyente si bo ta desea di sa algun informacionnan pa cu locual cu mi a pasa door di dje, cual nos tin tambe cual nos ta ofrece, mi ta ripiti e locual cu m'a pasa door di dje, revistanan cu nos tin of cu nos a menciona actual, no ta tur m'a menciona, ta salads cual ta cuarenta receta den combinacion di fruta cu berdura, bo mes ta siña traha bo dressing, Juicenan tambe, tambe bo ta haña recetanan saludabel. Tambe mas splica di bebidanan saludabel, nutritivo y delicioso, skibi pa nutriologo Araceli Martinez Coronado, pero tambe 250 receta skibi pa Dòkter Jorge Pamplona Roger y Esther Malek Sabaria. Dus informacionnan cu mi a duna bo aki, ora bo bay wak, Bo ta bisa, Ok, un desayuno maya algu otro pa mi por hasi pa desayuná. Aparte di esei, si ta dado kaso mes ku bo no sa mes kiko pa desayuná, bo ta bòltu, bo ta bai te patras den e buki, den e indèks, anto bo ta wak na e desayunonan, bebidanan, depende ta ki bo tin gana di usa meinta ei, anto e ta mustra bo e reseta ku bo por usa, pero pa ki órgano e ta benefisiá. Esei ta hopi importante. Pa ki organo e ta benefisiá i tambe oyente esaki ta hopi importante, kisas abo ta sufri di un malesa ku bo no por bai usa e ingredientenan ku tin den dje. Awel e dòkter aki ta bisa bo tambe. Dus e ta e ta alertá bo pasobra bo ta haña algun bòksnan, algun informashon, bo ta haña di sugerensha di shèf, pero tambe bo ta haña e parti ku e ta splika bo Advertencia, cu por ehempel, e locual cu tin den e receta aki, e ingrediente no ta pa abo cu ta sufri di X malesa of enfermedad. Ok, esey ta 250 receta. Pa mas informacion, bo por app libremente na 521 24 93, 521 24 93. Ok oyente, mirando cu nos tempo ta yegando, mi kier a gradici bo, yama bo danki cu nos por tabata den bo hogar, den auto, na trabou, cu nos por a duna bo e informacionnan aki. Anto tambe nos a duna bo algun guianan cu bo por aplica of bo por, si bo ta desea, bo ta aplica na esakinan anto cu por trece un cambio i mehorashon den bo manera i bo estilo di bida. Ok, oyente, mi kier a yama bo òf mi kier a kuminsá na invitá bo pa pone riba kalènder, pone bo reminder pa otro siman tambe bo por skucha nos dies or i meinta na 92.7. Ok, ami Diomali Mauricio ta dispidí di bo. Un felis dia i danki. Chao!